Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nuima khaqduq ni Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 34 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer nae khaerghae lef-euq ghaq-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqyawf-anr yawshawr saflar maqpaeq maqtsav jircoer-eu gar keuvni bif-eu mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21-anr aertaq-euq dawq-anr zanqler-eu ngeur mir-a laq? Heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-euq lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aertaq-euq mae. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 21. Aermawf-eu nar-aq, nawr Kali-euq lafkhoer baoq anr-eu mae. Aqda Miqyaer Yeqsur Kali-anr yawshawr saflar maqpaeq maqtsav jircoer-eu gar keuvni bif-eu mae. Aqyawf nae bi oe-euq mae. Teumirnae, Aqda Miqyaer Yeqsur Kali mirtsaq khoertav jawr ngae ngaeq-euq dawq-anr narhaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawr khawf yawshawr saflar maqpaeq maqtsav jircoer-eu gar keuvni za-euq mae. Aqda Miqyaer nawq nae jan-eu lafkhoer nae ngaeq-euq dawq-anr narhaq-eu mae. Teubaqda mirnae, nawr aqmyanluf nuima khaqduq ni Miqyaer-euq yaerdawq yangaeq dov-eu mae. Nawr nuima khaqduq ni yaerdawq ngaeq nar-aq, mqtav ghaqkhaer nawq-eu dawq-anr narhaq-awr mrcaw-eu mae. Khoernar-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq nuima khaqduq ni ngaeq-eu teu-aq, nawr khaqmae nae ngaeqdov lef gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq lafkhoer nae aqdir pyeuf-eu Miqyaer-euq yaerdawq-anr ngaeq-eu gar aermawf-eu mae. Khoer-aq, mqmir bae-euq baoq pyeufmae. Yawshawr saflar-aq, Miqyaer-euq baoq pyeufmae laer siqnya-awq. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, yawshaef javle-awq laer aerngae, yawshaef javle-euq mae laer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar yawzanr-euq lafkhoer nae yawshaef bidov le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-eu Aqda Miqyaer laer aer-eu mae. Heu-aq, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar-anr aermawf-eu mae. Aqyawf-aq, nawq-eu lafkhoer Aqda Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr baoq anr-eu dawq heu ngaeq nar-aq, lavsav-eu jeq, puirpyaeq-eu jeq hawr-eu daefzir ngaeq-awq. Yawshawr saflar nawq nae ngaeq-euq dawq khoer bipyeuf ler nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 63. Khoerlof-aer ghae-eu jeq, nawr yaerdawq ngaeq ngae, nawq-eu nuima lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, nawr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-awr, nar-eu gawr-eu jeq taedov-awr, gardzaq garkawv-anr ghaqler nya-eu mae. Yanr yanr-aer ngaeq-awq. Mirtsaq-eu dawq taqngaeq. Guv-eu dawq, maqjan-eu dawq, hawr-eu maqngeur-eu dawq taqngaeq. Nawr aqjox-aer noeq law-awr khawf, Miqyaer nae ngaeq-euq lof-aer ngaeq-awq. Nawq-eu nuima lafkhoer yaerdawq dawv byan taq-awq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16. Nawq-eu khaqmae baoq anr-awr, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu keuka bipyeuf-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Miqyaer-euq yaerdawq ngaq-euq nuima hawr-eu khaqmae lafkhoer anr-eu mae. Ngar Baoq lafkhoer nae nuima khaqduq ni ngaeqdov lef-eu ma. Ngaq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-awr, ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, ghoer mr-eu jeq, hawr-eu bawle zale-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer nae tsertaq-euq garma-anr canluf-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrluf-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui nuima khaqduq ni Miqyaer-euq yaerdawq ngaeqdov le-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr yawqha-euq daefzir yawqha bi uvlanr-eu laer dawq biftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan nawr aqjox-aer noeq law-awr khawf, nawr aqgeujeq-eu gardzaq garkawv, nawr aqgeujeq-eu shaqzanq, nawr tanqpuq luf law-awr khawf, iqnan Miqyaer-euq yaerdawq-anr jan-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq lof-aer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, nawq-eu daefzir laqkhaq caer-eu jeq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, hawr-eu bawle zale-eu jeq keuvle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.